Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اما بعد، فضيلة الشيخ الشريف السيد عمار الجيلاني، فضيلة مدير معهد كيai Margan Kiai Fauzan Yaya, فضيلة مدير Syuhratil Quran, Syuhratil Islam Kiai Kudus wa buyutul kiram wa sa'adat al-asatidah wa talabah di ma'had tahfidz al-Quran Rawdatul Quran Fayran. Ahlan wa sahlan wa marhaban bi hudurikum ayuha syekh fi ma'hadina hada بكل حب واحترام والشوق عدد ما حطت الأقلام من الحروف. إنه لمن دواء السرور أن نلتقي بحضرتكم أيها الشيخ في هذا اليوم الشريف من شهر رمضان بمناسبة اللقاء العلمي، ونقول لكم شكرا جزيلا على الوقت الذي أمضيته لنا لأجل تعليمنا عما يتعلق بتحفيظ القرآن الكريم. أيها الشيخ والضيوف الكرام، نخبركم أن هذا المعهد أسس في التاريخ الثاني من سبتمبر وفي عام 2003. ومن خصائص هذا المعهد يعني
تحفيظ القرآن. ولذلك سمينا هذا المعهد بمعهد تحفيظ القرآن روضة القرآن دائرة. أيها الشيخ والضيوف الكرام، ويشتمل هذا المعهد حاليا روضة الأطفال الدينية وروضة الأطفال العامة وروضة تربية القرآن وروضة تحفيظ القرآن للأطفال والمدرسة المتوسطة وكذلك المدرسة الثانوية. أمامنا هذا أي شيء أمامنا هذا هم من طلاب المدرسة المتوسطة والمدرسة الثانوية الذين هم في كل يوم وليلة يسكنون ويدرسون في هذا المعهد. والأخير نرجو منكم أيها الشيخ أن تدعوا لمعهدنا عسى أن يكون معهدنا هذا نافعا للدين والوطن والعالمين إلى يوم القيامة. آمين يا رب العالمين. وكذلك نطلب منكم الدعاء لجميع الأساتذة والطلبة بمعهد تحفيظ القرآن. آمين يا رب العالمين. Untuk anak-anakku santriwan santriwati, alhamdulillah kita kedatangan tamu yang sangat luar biasa. Beliau hafal Al-Quran dan yang hebatnya beliau adalah keturunan dari orang-orang yang mulia, ulama-ulama yang mulia yang sering kita kenal, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Begitu juga beliau tersambung hingga Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan kedatangan beliau ini membawa berkah bagi kita semua, untuk anak-anakku santriwan santriwati, untuk ustadz-ustadzah, lebih khususnya juga untuk pondok kita. Amin ya rabbal alamin. Di samping itu juga mudah-mudahan kedatangan beliau ini menambah wawasan keilmuan kita. Amin ya rabbal alamin. Di sini juga perlu kami sampaikan, beliau ini yakni Syekh Al-Syarif Al-Sayyid Ammar Al-Jailani. Beliau ini berasal dari Palestina. Jadi sebagaimana kita ketahui bahwa Palestina saat ini dalam keadaan yang sangat amat menyedihkan. Oleh karena itu, dalam kesempatan hari ini juga mudah-mudahan Allah memberi perlindungan menolong warga kaum Palestina. Alaihi Al-Fatihah. Di sini juga kita lebih khususnya juga untuk mendoakan Syekh Ammar Al-Jailani, mudah-mudahan beliau sehat selalu, panjang umur, murah rezeki, dan yang jelas selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan mendapatkan ridhonya. Alhamdulillah. Al-Fatihah. Ya na'budu wa iyyaka nasta'in.
منكم الأفضل أيها الشيخ إن وجدتم منا الخطيئات والنقائص عند استقبالكم إما من قول أو فعل. شكرا كثيرا على حسن اهتمامكم. قد كنتم صلاة فمن الله وخطأ فمن نفسي والشيطان واستغفر الله العظيم لي ولكم والله الموفق إلى أقوام الطريق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثم وفي أفضل الفرصة إلى الشيخ الشريف السيد عمار الجيلاني رحمه الله. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah. Oh jamaah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Sehat kalau Dedek? Sehat jasmaninya? Sehat rohaninya? Sehat gantungnya? Insyaallah ya, habis majelis ini sehat galau-galau. Nah, Kiai Haji Syafi'i Al-Hafiz selaku mudir pada pesantren Al-Quran dan juga para ustaz-ustazah, pengasuh, ngajar dari pondok pesantren Al-Quran yang dimuliakan Allah. Jadi ya Dedek bersama kita siang ini ya, seolah lama ya, ini apa namanya sampai nanti menjelang asar. Syekh Dr. Ammar Al-Jailani ya. Beliau ini cucunya dari Syekh Abdul Qadir Jailani ya. Syekh Abdul Qadir Jailani itu ya, di Indonesia ini Sultan Aulia. Jadi setiap kita baca Fatihah ya, khususnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ya, kita kirim Fatihah melalui wasilah Rasul beliau. Nah, ini cucunya langsung ya. Nah, kalau sama Ustaz kenal ya ini? Nah, kalau tidak kenal ya, belum kenalan ya. Kita Ustaz Yayan ya, Ustaz Yayan. Nah, kalau Ustaz ini dari Kiai Marokan. Nah, tahu Kiai Marokan? Tahu. Kenalan di mana kamu? Kenalan di mana sama Kiai Marokan kamu? Tapi orang-orang oh di sini banyak yang sama Kiai Marokan ya. Iya, tahu pernah ziarah ya. Ya dari orang kan dia. Nah, jadi apa ini Kiai Daurah Tahfiz ya? Daurah Tahfiz ya. Ada nih kalau semalam dari Ustaz Hendri katanya ada program 10 bulan ya, Tahfiznya setiap. Siapa di sini yang masih hafiz Quran? Angkat tangan Kiai. Ada Kiai banyak ya. Gak malu ya, malu mana? Siapa tuh? Iya. Kalau Ustaz yakin kan Kiai sampai ini ya. Kalau dia ini istiqomah ya di sini ya, di layar Rahman ini tidak kemana-mana. Nah, jadi adik-adik kayak antum ini apa namanya? Ini MBG kamu apa? Saya atau Pak nanti karena
ini kan artis di sini ada jelasin ya, artis di sini. Nah kayak beliau ini ada karangan, ada buku hafal Quran 30 menit ya, salah ada tiko ya sih, sampai. Nah, satu halaman 30 menit ada ya, mungkin. Nah, jadi kayak gitu belajar sama Syekh Ammar ini ya, karena memang beliau ini 10 tahun usianya sudah jadi imam ya di Palestina sana. Nah kita belajar banyak dari Syekh. Ustaznya juga belajar ini ya. Jadi santri beliau nih, santri hari Selasa keliling-keliling awalin beliau ya. Nah, jadi apa namanya, ada metodenya, terus juga ada doa-doanya, zikirannya supaya kok kalau sudah hafal tidak hilang lagi. Nah, ya. Kita ini masalahnya penyakitnya apa? Susah hafal, mudah lupa. Nah, ya. Susah hafal, mudah lupa. Nah, kalau dia ini cepat hafal, susah lupanya. Ya. Akan kata beliau kalau sudah hafal tak lupa lagi. Ya, itu luar biasa. Ya. Nah, jadi kita belajar banyak dari beliau. Ini Ustaz ini sambil nunggu. Mana si Ammar? Saya ini Anis, Gus Anis. Nah, ya. Padahal ya Gus Anis. Nah, ya. Ini apa namanya? Nah, ini mana tadi sikapnya contohnya? Ya. Nah, ini ada kitab karangan beliau ini 2 jilid. Nah, ya anak-anak ya, ini 2 jilid. Nah, ada terjemahnya tapi bahasa Indonesianya, ya. Kalau bahasa Arabnya silsilah kaifa tahfazul Qur'an al-Karim, ya. Nah, jadi silsilah metode menghafal Quran. Nah, ulul himmah li hifdzus safha ma'al itqan khilal 30 daqiqah, ya. Jadi apa namanya, kekuatan hafalan satu halaman itqan mungkin selama 30 menit. Nah, ya, luar biasa ya, cepat, lebih cepat lagi. Kata beliau, pengalaman beliau di Bogor membina ma'had tahfiz 3 bulan, oke, ya. Nah, lebih cepat lagi kan, 3 bulan. Selebihnya itu murojaah. Nah, ya. Siapa di sini yang nak pengen ngapal Quran? Hah? Mana coba angkat tangannya? Ya. Nah, ya. Coba Ustaz kasih semangat dulu ya. Lagi kalau kata Ustaz apa? Mana penghafal Quran? Ini penghafal Quran. Yang mana? Yang ini. Di mana? Di sini. Nah, pakai tangannya, ya. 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 Mana penghafal Quran? Ini penghafal Quran. Yang mana? Yang ini. Di mana? Di sini. Allah Akbar. Allah Akbar. Nah, ya. Jadi, ayo kita semangat. Mana penghafal Quran? Ini penghafal Quran. Di mana? Di sini. Yang mana? Yang ini. Allah Akbar. Allah Akbar. Nah, ya, ini adik-adik yang pengen nebus kayak buku beliau ini, ya, karena beliau ini bahasa Arab tapi ada terjemahnya, ya. Satu bukunya 50.000. Ya. Nah, kalau dua berarti 100.000. Ini 2 jilid ya. 2 jilid ya. Nah, 2 jilid ya. Nah, ya. Tidak apa-apa tidak bawa duitnya hari ini, ya, kita sama KSPI ya. Nah, ya, jadi kayak apa namanya, tinggal dikodingnya sama KSPI. Ini supaya setnya jelasin anak-anaknya ini, Sob. Oke. Nah, bisa sambil
sambil baca, ya. Ya. Karena sudah diterjemahin. Iya, mungkin Gus di ini ya, dibagi dulu. Kayak kalau misalnya siapa yang mengadu, tinggal ditulis kayak sama kayak siapa ini, ya. Nah, dia dibagi dulu oleh sama kayak yang lainnya. Khusus buku ngapal Quran, ya. Ya, ini beda apa dibagikan dulu ya. Tapi kalau misalnya ini yang bagusnya tinggal lapor, kalau yang ini dia dibalikin, ya karena ya, coba ya. Jadi biar ini dia dibagiin yang ini jilid satu. Wah ini kok awal. Ya coba ini dulu dimulai jilid satu dulu ya, jilid satu dulu dibagi jilid satu ya. Ini insya Allah kita sampai asar ya anak-anak ya. Jadi untuk anak-anakku, kalau yang nggak beli jangan dibawa balik. Nah, dibalikkan lagi ke sini. Nah, dan yang beli nanti catat namanya, yang putra, dia Ustaznya Pak Putra Satirawan. Nah, nanti minta, nah ini catat. Dapat tanda tangan. Nah, nanti tidak tanda tangan ini yang saya. Yang jelas mudah-mudahan di anak-anakku, yang jelas mudah-mudahan ini langsung ada dosanya, mudah-mudahan berkah. Amin ya rabbal alamin. Mohon maaf bahwa itu artinya untuk sumbangan kepada saudara-saudara kita yang berada di Palestina. Jadi beliau sudah mendedikasikan kitab karangan beliau ini untuk membantu saudara yang ada di Palestina, sehingga harganya 50.000. Jadi dengan 50.000 kalian sudah termasuk menyumbang atau membantu saudara-saudara kita yang berada di Palestina dan mendapatkan hadiah itu satu kitab itu. Jadi sejatinya kalian nyumbang 50.000 ke Palestina, nanti mendapatkan satu kitab dari beliau dan langsung ditanggung. Kalau 2 kitab tambah bagus lagi, berarti sumbangan di Palestina lebih banyak. Jadi untuk anak-anakku itu kalian dapat buku, dapat ilmu, dapat berkah, wasilah berkah dari Syekh Al-Ammar. Begitu juga kalian menyumbang, membantu saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Jadi diharapkan ya kalau baca berilah dahulu gitu kan. Kalau contoh sekarang nggak ada duit, nggak apa-apa nanti ya. Kalian masih nanti duitnya nggak apa-apa. Ya. Nah, kalau itu di satu kurang kan ya. Anak-anak untuk hari ini berbagi dulu lihat ininya ya, bukunya ya. Nah, misalnya sama-sama kawan sama kanconya. Nah, ya, sama kanconya ya. Nah. Bismillah ya, kita mulai ya anak-anak ya. Nah, kita mulai ya siapa misalnya. Nah. Ya anak-anak ya, kita mulai bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya Allah la yasrifu al-khayra illa Allah. Bismillah ma sya Allah la yasrifu as-su'a illa Allah. Bismillah ma sya Allah ma kana min ni'matin min Allah. Bismillah ma sya Allah la hawla wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna 'ilman nafi'an وقلبا خاشعا وعملا متقبلا واجعلنا من عبادك المقبولين والمحبوبين في الأرض وفي السماء آمين يا رب العالمين. أما بعد، فضيلة المكرم مدير هذا المعهد المبارك والأساتذة والمعلمات والطلاب والطالبات، أسأل الله العظيم الذي جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا وإياكم على حوض النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وأن يكرمنا ويكرمكم بكرامة أهل العلم، ويرفعنا وإياكم برفعة القرآن والعلم. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ييسر لنا أمورنا جميعا ويجري القرآن في صدوركم كجريان الماء. Bisa bahasa Arab, faham bahasa Arab? Santri sudah puasa? Masya Allah. Kita mengetahui menasawm, la hawla wa la quwwata illa billah. Yajuz الإفطار في هذه خلاص. Para santriwan-santriwati yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau As-Sayyid Asy-Syaikh Dr. Ahmad Azmi Al-Fatih Al-Jilani Al-Hasani mengawali daurahnya pada siang hari ini, pagi hari ini, dengan mengucapkan salam kepada kita semua, dengan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selanjutnya beliau memanjatkan pujian dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang dilanjutkan dengan membacakan shalawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya beliau mengucapkan salam hormat, salam ta'zim kepada Musyirul Ma'had dan segenap jajaran Dewan Asatidz, semua santri putra, santri putri pondok ini, dan beliau doakan mudah-mudahan kita senantiasa diberikan cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala dengan cahaya Al-Qur'an dan cahaya ilmu, dan mudah-mudahan kita semua selalu dijadikan menjadi generasi yang Qur'ani, yang mana Al-Qur'an selalu berada di dalam hati kita dan bisa menerangi kita semua. Amin Allahumma amin. Selanjutnya beliau tadi menanyakan kepada kita, karena beliau ini lagi belajar bahasa Indonesia, sehingga tadi tanya sedikit pakai bahasa Indonesia. Sebenarnya kalaupun dijawab lagi beliau nggak paham. Jadi ini lagi metode belajar beliau, karena doakan mudah-mudahan beliau akan segera menjadi WNI, mudah-mudahan bisa dipermudah oleh Allah Subhanahu wa taala. أيها الطلاب الأعزاء، في هذا اللقاء المبارك في هذا المعهد المبارك نتحدث أولا عن فضل القرآن، ثم شرف أهل القرآن. القرآن الكريم هو كلام الله سبحانه وتعالى، وهذا الكلام هو أشرف كلام في الدنيا، لأنه كلام الخالق جل وعلا، فهو الكلام الوحيد المتعبد بتلاوته، وهو الكلام الوحيد التي لا يجوز أن نصلي إلا تعبدا إلا به، فلا يجوز أن نتعبد الله بحديث شريف. مذهب الإمام الشافعي قراءة القرآن وأم الكتاب ركن من أركان الصلاة، فهو كلام متعبد بتلاوته. قال الإمام النووي رحمه الله:
وأعظم ما يتقرب به العبد تلاوة القرآن. أعظم ما يتقرب به العبد من ربه سبحانه وتعالى هو تلاوة القرآن. Santriwan-santriwati, beliau menjelaskan sebelum masuk ke dalam pembahasan, beliau menjelaskan terlebih dahulu tentang keutamaan Al-Quran dan keutamaan orang yang menghafal Al-Quran. Sebagaimana yang perlu kita ketahui bersama bahwa Al-Quran ini merupakan kalamullah, firman-Nya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan kalamullah ini tentu menjadi satu-satunya untaian kalimat atau sebuah ucapan yang paling mulia, yang paling agung derajatnya di dunia ini. Sebab Al-Quran ini merupakan firman atau susunan daripada kalimat atau jumlah yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sampaikan. Kemudian Al-Quran ini merupakan satu-satunya sesuatu yang jika kita sholat tidak membaca sebagian daripada ayat Al-Quran, maka sholat kita tidak dianggap sah. Sholat kita ini batal. Sebagaimana yang disyariatkan oleh Al-Imam Syafi'i, bahwa membaca sebagian daripada Al-Quran dari terutamanya adalah suratul Fatihah sebagai umul kitab, hukumnya adalah wajib, rukun, menjadi rukunnya sholat. Kemudian Al-Imam An-Nawawi, beliau menukil bahwa Imam Nawawi mengatakan membaca Al-Quran atau Al-Quran ini merupakan satu-satunya cara atau cara yang paling mudah atau metode yang paling mudah yang digunakan untuk seorang hamba dapat mendekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu daripada sekian banyak keutamaan dan keagungan daripada Al-Quran Karim yang merupakan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. والقرآن الكريم أيها الكرام الله سبحانه وتعالى أودعه لأهل العلم وجعل من يحفظ كلامه سبحانه وتعالى من أهل العلم والكرامة. الله سبحانه وتعالى قال عن ذلك في آية بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. الله سبحانه وتعالى جعل لفظ أو أطلق صفة العلم على من استودع القرآن في صدره فحفظه وفهمه ووعيه. ولذلك مذهب العلماء قديما أنه لا يطلق على العالم عالما إلا إذا كان حافظا للقرآن الكريم. فالقرآن الكريم إذا وعيته في صدرك وحفظته في قلبك، قال الله سبحانه وتعالى يفتح مدارك الفهم لك ومدارك الحفظ لك. ما كان ذكاؤهم وما كان حفظهم إلا لأنهم أولا اشتغلوا بحفظ القرآن الكريم. لو نظرنا إلى كمية الذكاء عند الإمام الشافعي ما جاءت إلا بعد حفظ القرآن الكريم. لو نظرنا إلى كمية الذكاء عند الإمام النووي عمدة مذهبنا في المذهب الشافعي كانت حصيلة حفظ القرآن الكريم. فكانت قولته المشهورة رضي الله عنه: كنا نؤمر بتعلم القرآن قبل أن نتعلم الفقه والحديث، فإذا أتقنا حفظ القرآن اشتغلنا بالفقه والحديث والفتوى دون الانشغال عن القرآن، لأن القرآن هو أصل الذكاء. أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب؟ Paham gak nih? Faham, fakat amin. Ini di belakang Santri Putra paham gak apa ngantuk? Santri khusyuk, khusyuk santri atau khusyuk salat? Khusyuk.
atau santri? Khusyuknya sholat apa khusyuknya santri? Sama? La haula wala quwwata illa billah. Khusyuk santri, makna khusyuk santri bismika Allahumma ahya bismika amut. La nurid khusyuk santri. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau menjelaskan bahwasanya Al-Qur'an ini Allah Subhanahu wa taala akan titipkan kepada seseorang yang mana jika seseorang tersebut telah dititipi oleh Allah Al-Quran, yaitu bisa menghafal Al-Quran, maka orang tersebut akan dijadikan oleh Allah sebagai orang yang alim. Dan pernyataan ini sebagaimana yang Allah firmankan di dalam Al-Quran yang tadi beliau bacakan, bahwa setiap Allah Subhanahu wa taala meletakkan atau menjadikan seorang hamba hafal Al-Quran, yaitu maknanya seseorang hamba itu dititipi, dimasuki Al-Quran di dalam hatinya, di dalam dirinya, maka orang tersebut akan diberikan, akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala berbagai macam ilmu yang lain, akan dibukakan pemahaman yang kuat, akan dibukakan pemahaman yang luas, sehingga dia bisa mudah memahami pelajaran-pelajaran yang lain. Dan hal ini juga merupakan sebuah hal-hal yang telah dicontohkan, diamalkan oleh generasi-generasi ulama-ulama kita terdahulu. Ketika mereka menjadi seorang ulama yang besar di dalam bidang ilmu fikih, di dalam ilmu hadis, di dalam ilmu-ilmu yang lain, terutama mereka terlebih dahulu sibuk menyibukkan diri dan berusaha berjuang semaksimal mungkin untuk mempelajari dan menghafal Al-Quran terlebih dahulu. Sehingga dengan keberkahan menghafal Al-Quran tersebut, baru Allah Subhanahu wa taala membukakan pikirannya, membukakan hatinya, sehingga dia bisa mudah untuk mempelajari dan menghafal bidang-bidang ilmu yang lain. Sebagaimana tadi beliau contohkan Imam Syafi'i. Imam Syafi'i seorang ulama ahli usul, ahli fikih dan juga ahli hadis. Itu juga beliau sebelum mempelajari mendalami bidang ilmu-ilmu yang lain itu, terlebih dahulu beliau menghafalkan dan mempelajari Al-Quran. Imam An-Nawawi yang merupakan pembesar ulama, juga ulama dari mazhab Syafi'i, beliau juga menjadi ulama yang besar dalam berbagai ilmu, bidang ilmu hadis dan lain sebagainya. Terlebih dahulu beliau berjuang dan mensibukkan dirinya mempelajari dan menghafal Al-Quran. Karena Al-Quran inilah yang menjadi titik utama seseorang akan dijadikan oleh Allah menjadi orang yang alim. Oleh sebab itu para jamaah, para santriwati, dalam penyampaian beliau ini, beliau sedang berpesan kepada kita semua untuk kita selalu bersemangat, kita berjuang sungguh-sungguh di dalam menghafalkan Al-Quranul Karim, supaya kita dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa memahami ilmu-ilmu yang lain. Sama sebagaimana beliau ini, beliau usia 10 tahun sudah hafal Al-Quran, sehingga setelah beliau menghafal Al-Quran, beliau dibukakan oleh Allah untuk menghafalkan kitab-kitab yang lain, seperti contoh kitab Riyadhus Shalihin. Beliau juga sudah hafal dalam usia 10 tahun setelah beliau menghafalkan Al-Quran. Dan banyak-banyak kitab-kitab sanad yang lain, hadis yang beliau hafal. Dan itu setelah apa? Setelah beliau terlebih dahulu fokus menghafal daripada Al-Quran Al-Karim. Dan Imam Nawawi tadi beliau menukil perkataan daripada Imam Nawawi bahwa sebagaimana yang kita rasakan, yang kita lalui ketika Allah Subhanahu wa taala membukakan pikiran kami sehingga kami bisa mempelajari bidang-bidang ilmu yang lain, kita ahli menjadi bidang ahli dalam sebuah bidang ilmu, itu tidak lain dan tidak bukan karena diawali dengan kita menghafalkan Al-Quran Al-Karim dan kita mempelajari Al-Quran Al-Karim. Sehingga dengan keberkahan menghafal Al-Quran itulah Allah Subhanahu wa taala membukakan pintu pikiran kita dan hati kita, sehingga kita bisa menghafal dan memahami bidang-bidang ilmu yang lain. ثم لابد أن نعلم ما هي الفضيلة لحافظ القرآن. حافظ القرآن أيها الطلاب الأعزاء هو أشرف الناس على الأرض. قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Asyrafu ummati hamalatul Qur'an. بل في الحديث الآخر شرف أهل القرآن. لماذا؟ قال لأنهم منتسبون إلى الله سبحانه وتعالى. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنا لله bukan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un mati. La hawla wa la quwwata illa billah. Hadis bukan كله مستعجل على الموت. قال النبي صلى الله عليه وسلم إنا لله lanjut inna lillahi kullu yuhibbul maut. Inna lillahi min ahlil ardi ahlin. Bukan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi min ahlil ardi ahlin. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh. Safwatu ahlil ardi hum ahlul Quran. شرفهم قال لأنهم منتسبون إلى الله سبحانه وتعالى. بل أعظم الشرف ما أورده الإمام أحمد في حديثه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من أوتي القرآن فقد استدرجت النبوة في قلبه إلا أنه لا يوحى إليه. يعني شرف حافظ القرآن مثل شرف الأنبياء، غير أن حافظ القرآن لا يأتيه الوحي. لماذا الله أعطى شرف الأنبياء؟ طبعا إلا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم قال لأنه حفظ ما نزل به جبريل على قلب محمد صلى الله عليه وسلم. وهذا لم يكن إلا لأمة رسول الله. الأمم السابقة لم يعطيها الله سبحانه وتعالى خاصية الحفظ. اليهود، النصارى، التوراة والإنجيل يقرأوا التوراة، الإنجيل، الزبور، إذا أغلقوه لم يحفظوا منه شيء، حتى علماءهم وأحبارهم. لكن خاصية الحفظ وإيداع حفظ القرآن في قلب فقط أمة محمد صلى الله عليه وسلم. لذلك كان لهم شرف الاستدراج النبوة في قلوبهم لأنهم حفظوا ما أمر الله بحفظه. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. Para jemaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau menjelaskan kembali bahwa penghafal Al-Qur'an ini merupakan yang disebutkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW merupakan sepaling mulianya daripada umat baginda Nabi. Orang yang menghafalkan Quran ini disebut umat yang paling mulia bagi baginda Nabi Muhammad SAW. Kemuliaan seseorang yang menghafal Quran, sebagaimana di dalam hadis yang lain, bahwasanya orang-orang yang menghafal Quran itu daripada umat baginda Nabi, maka mereka mulia sebab mereka memiliki intisab atau memiliki ikatan, sebagaimana ikatan sebuah keturunan atau nasab. Itu maknanya bukan nasab bahwa Allah Subhanahu wa taala ini memiliki keturunan, bukan, tetapi Allah Subhanahu wa taala menjadikan orang yang menghafalkan Quran itu, orang yang hafal Quran itu sebagaimana keluarganya Allah Subhanahu wa taala, memiliki sebuah ikatan, memiliki hubungan yang dekat antara seorang hamba dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka baginda Nabi menjelaskan kemuliaan umatku yang menghafalkan Quran, dan umatku yang paling mulia adalah si penghafal Quran. Sebab apa? Sebab karena dia memiliki sebuah ikatan yang dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan di dalam hadis yang lain baginda Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad, bahwa orang yang menghafalkan Quran ini
Orang yang menghafalkan Al-Quran ini, dia ini memiliki derajat yang mulia sebagaimana derajatnya para nabi. Kenapa? Sebab orang yang menghafalkan Quran, bedanya dengan para nabi ini, kalau Nabi Muhammad itu diberikan Al-Quran dan hafal Al-Quran dan diberikan wahyu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui malaikat Jibril. Nah, kalau kita misal adik-adik ini hafal Al-Quran, sama prosesnya dengan menghafalkan Al-Quran, cuma bedanya hanya tidak diberikan wahyu saja. Tidak, wahyunya itu bukan kepada kita. Wahyu itu tidak diturunkan kepada kita, tetapi kepada Nabi Muhammad. Tetapi kita bisa menghafal sebagaimana wahyu yang diturunkan oleh Allah melalui malaikat Jibril kepada baginda Nabi Muhammad SAW. Maka kita itu memiliki sebuah derajat yang tinggi bagi para penghafal Al-Quran, sampai-sampai dinisbatkan atau sampai-sampai diistilahkan dia memiliki derajat yang sama dengan para nabi. Yang membedakan hanya kalau Nabi Muhammad mendapatkan wahyu dan terbentuk wahyunya itu Al-Quran, kalau kita hanya menghafalkan daripada wahyu tersebut. Paham gak ini? Paham ya? Jelas ya? Jadi kalau bedanya kita dengan Nabi Muhammad diberikan wahyu, berupa Al-Quran ini merupakan wahyu untuk Nabi Muhammad. Tapi kalau kita menghafalkan wahyu tanpa kita mendapatkan atau diberikan atau dijadikan ini sebagai wahyu untuk kita. Tapi sama-sama kita menghafal wahyunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan hal ini selaras dengan perintahnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi beliau membacakan Al-Quran, ayat daripada Al-Quran, kami turunkan Alkitab, sebuah peringatan yaitu Al-Quranul Karim. Untuk apa? Untuk dihafalkan. Maka orang yang menghafalkan Al-Quran ini, tak payah mereka ini orang yang memiliki derajat yang mulia. Yang pertama, dia disebut ahli keluarganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tadi beliau juga membacakan hadis yang mana para adik-adik ini salah paham. Jadi innalillahi, apa tadi lanjutannya? Bukan, yang dimaksudkan hadis bahwa sesungguhnya Allah di dunia ini memiliki keluarga. Siapa keluarganya Allah itu? Orang yang menghafal. Oleh sebab itu, orang yang hafal Al-Quran ini memiliki derajat yang tinggi, yaitu dia dianggap sebagai keluarga dekatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, dia memiliki sebuah derajat yang mulia, yang mana sederajatnya sama, hampir disamakan atau diistilahkan sama dengan derajatnya para nabi. Jadi beliau menjelaskan hal yang semacam itu. ثم أعظم نعمة، قال أعظم نعمة الله سبحانه وتعالى ينعم بها على الإنسان أن يحفظ القرآن. وهذه النعمة قال لابد مما تستوجب الشكر له سبحانه وتعالى. أعظم نعمة على الإنسان أعظم من نعمة المال والسلطان والجاه هي حفظ القرآن الكريم. سيدنا الإمام الشافعي ولد يتيم فقير، ما كانت أمه تستطيع له تأمين الطعام والشراب في غزة. خرج من غزة إلى مكة حتى عند أقاربه يكفلوه. ما الذي رفع الإمام الشافعي؟ قال القرآن أولا، وتدبر القرآن وفهم القرآن ثم العلم. لذلك النبي عليه الصلاة والسلام بين لنا شرف هذه النعمة. قال النبي صلى الله عليه وسلم من أوتي القرآن وظن، يعني اعتقد جاء عنده شك قليل أن أحدا من الناس خير منه فقد احتقر نعمة الله عليه. أن تعتقد بمجرد حفظك للقرآن أنه يوجد على الأرض من هو أفضل منك، سواء كان رئيس، وزير، أو صاحب مال، ما يوجد، لا يوجد، لأن الله سبحانه وتعالى شرفك بأن يجعل واصطفاك بأن جعل القرآن في صدرك،
فأنت محفوظ بحفظ ما حفظ إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له. قال أئمة الأعلام لو وضع القرآن في إهاب وأحرق لا يحرق. قال كذلك قاس عليه أعلام الفقهاء كذلك حافظ القرآن محفوظ قلبه محفوظ جسده ببركة القرآن إذا كان عاملا فيه. فلا بد أن نعلم أننا إذا حفظنا القرآن فقد استحوذنا على أكبر نعمة في الكون الله سبحانه وتعالى يهديها وينعمها على الإنسان. Yang selanjutnya beliau menjelaskan bahwa menghafal Al-Quran ini adalah merupakan bentuk nikmat Allah yang terbesar, nikmat Allah yang teragung yang didapatkan oleh hambanya ketika seorang hamba tersebut dapat menghafalkan Al-Quran dan dapat mempelajari Al-Quran Al-Karim. Hal ini selaras dengan sabda baginda Nabi Muhammad SAW bahwa baginda Nabi beliau bersabda, seseorang yang menghafalkan Al-Quran atau diberikan oleh Allah pertolongan dengan bentuk bisa menghafalkan Al-Quran Al-Karim sebagaimana yang disampaikan atau dijelaskan oleh Al-Imam Syafi'i ketika beliau dilahirkan dalam keadaan yatim, ibunya tidak sampai sanggup untuk memberikan dia makan, tetapi beliau tetap semangat. Imam Syafi'i ini lahir di kota Gaza, Palestina. Kemudian setelah itu beliau tetap, meskipun di dalam keadaannya beliau yang terbatas, tidak memiliki uang, ibunya yang tidak mampu, beliau anak yatim, beliau tetap semangat pergi ke Mekah untuk menghafal Al-Quran, untuk mempelajari Al-Quran. Setelah beliau menghafalkan Al-Quran, beliau baru diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bentuk-bentuk ilmu-ilmu yang lain. Dan ini merupakan sebagai bentuk nikmat Allah yang paling besar ketika kita dijadikan oleh Allah menjadi penghafal Al-Quran Al-Karim. Bahkan tadi baginda Nabi Muhammad SAW bersabda, seseorang yang bisa menghafalkan Quran, bisa diberikan oleh Allah menghafal Al-Quran dan paham Al-Quran, maka tidak ada lagi orang yang derajatnya lebih mulia melebihi orang tersebut. Tidak ada derajat orang yang bisa melebihi kemuliaannya daripada kemuliaan orang yang menghafal Quran. Siapapun itu, dibandingkan dengan pejabat sekalipun, dengan presiden nggak ada apa-apa, dengan bupati, dengan wali kota nggak ada apa-apa, dengan orang-orang kaya nggak ada apa-apa. Bahkan seseorang itu, baginda Nabi tadi memberikan sebuah gambaran, kalau ada orang dia merendahkan, menganggap atau merendahkan orang yang menghafalkan Quran bahwa dirinya lebih mulia dari penghafal Quran ini, maka baginda Nabi menyebutkan orang tersebut telah mengingkari sebuah nikmat yang paling agung, nikmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia mengingkari nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi nikmat yang paling agung. Otomatis dia berarti mengingkari daripada sebuah konsep nikmat yang Allah janjikan dalam Al-Quran, dan berarti dia sama seperti dalam firman-Nya Allah, inna adabi, orang tersebut akan mendapatkan azabnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab apa? Sebab dia mengingkari nikmatnya Allah, merendahkan nikmatnya Allah, menghina atau meremehkan nikmatnya Allah. Oleh sebab itu tidak ada kemuliaan melebihi kemuliaannya orang yang menghafal Al-Quran Al-Karim, dan ini sesuai dengan sabda baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. هذه فضائل حفظ القرآن وشرف أهل القرآن. حتى لا نطيل عليكم، بعد ذلك ندخل في الجانب العملي لكم، وهو أولا نبدأ أن كثير من الطلاب يستصعب حفظ القرآن
لا يجد السهولة في حفظ القرآن الكريم. كثير من الطلاب يجد صعوبة في حفظ القرآن الكريم، وكثير من الطلاب يأتيه الشيطان من باب لا تحفظ، لأن عندما تحفظ وتنسى أنت تكون في ذنب عظيم. هذا باب من أبواب إبليس يريد منا أن ندخل إلينا حتى لا نحفظ القرآن الكريم. هناك علاج لهذا. كثير منا ينسى الحفظ القديم لأنه هجر هذا الحفظ، كثير منا ينسى الحفظ الجديد لأنه لم يتعاهده. لذلك هناك قبل الحديث وغير موجود في هذا الكتاب، وأرجو أن تنتبهوا له جيد، هناك 7 أوراد واجبة على الإنسان الذي يريد حفظ القرآن الكريم. 7 واجب أن تأخذ بهذه الأوراد. هذه ال7 أوراد إذا عملت بها لن تنسى القرآن، ستحفظ بسرعة، وستكون متقن في أسرع وقت، ولن تنسى القرآن أبدا. نتحدث عن هذه الأوراد ال7 باختصار، لكن كيف نحن نطلب منكم كيف تكون الهمة في العمل بهذه الأوراد يوميا حتى يكون الحفظ سهلا، ويكون عندنا قوة للحفظ ومعاهدة لهذا الحفظ، فيصعب نسيان المحفوظ. Kemudian beliau menjelaskan karena kemuliaan yang semacam ini yang begitu luhurnya orang yang menghafalkan Al-Quran, sehingga terkadang banyak daripada kita itu ketika ingin menghafalkan Al-Quran, bagi yang ingin menghafalkan Al-Quran, dia akan merasa susah. Dia sudah dibayangi terlebih dahulu oleh bayangan susah. Yang tidak susah bagaimana menghafalkan 6.666 ayat. Dulu lagi ayat yang hampir sama, yang mirip dengan satu yang lain dan lain sebagainya macam. Kadang kita sudah terlebih dahulu dikalahkan oleh bayang-bayang kesusahan. Terus yang kedua, ada lagi model yang dia nggak mau menghafalkan Al-Quran, yang mana ternyata orang tersebut terkena godaan daripada godaan tipu dayanya iblis, tipu daya syaitan. Dengan bahasa apa? Saya takut ingin menghafalkan Al-Quran. Takut kenapa? Takut nanti ketika saya sudah hafal, saya lupa, maka saya akan mendapatkan dosa yang besar. Nah, ini sebuah bayangan lagi, dibayang-bayangkan, digoda oleh iblis untuk kita merasa jangan hafal Al-Quran. Nanti kalau kamu sudah hafal terus ada yang bilang, kamu bakalan dimondoh. Nah, tadi beliau menjelaskan bahwa sebetulnya gambaran itu nggak seperti itu, atau nggak semudah itu. Jawabannya adalah apa? Tentu kita memiliki sebuah metode, memiliki cara agar kita bisa mudah menghafalkan Al-Quran, dan juga tentu kita juga memiliki cara untuk kita tetap bisa menjaga hafalan Al-Quran kita. Paham gak? Jadi kita jangan dihantui lagi, jangan dihantui dengan bayang-bayang bahasa apa? Menghafalkan Al-Quran susah. Terus yang kedua, takut untuk menghafalkan Al-Quran sebab apa? Takut dosa. Jangan dibayang-bayang itu. Kita hindari itu, kita buang bayang-bayang itu terlebih dahulu. Karena apa? Kita tentu memiliki sebuah metode-metode. Banyak dari para kalangan ulama kita yang memiliki metode untuk cepat menghafalkan Al-Quran, dan juga memiliki metode untuk tetap mempertahankan hafalan yang sudah dihafalkan. Salah satunya beliau tadi menjelaskan, dan ini tidak ada di dalam kitab ini, tapi nanti beliau meminta untuk perhatian daripada santri semuanya, tentang ada metode untuk menghafal Al-Quran dengan cepat, dan juga metode memiliki hafalan yang kuat, memiliki hafalan yang muslim, dan insya Allah tidak akan pernah lupa. Dan
ada 7 metode atau ada 7 wirid yang harus diamalkan setiap hari bagi penghafal Quran. Dan itu belum tercantum di sini, oleh sebab itu beliau terlebih dahulu akan menyampaikan 7 wirid dan 7 wirid amalan yang harus diamalkan bagi penghafal Al-Quran atau yang sudah menghafal Al-Quran. Bagi yang belum lagi proses menghafal Al-Quran, maka dia akan diberikan kemudahan, dan bagi yang sudah hafal Al-Quran, maka dengan 7 wiridan ini dia akan diberikan hafalan yang kuat dan tidak akan pernah lupa. الورد الأول هو ورد السماع. ورد السماع لابد لمن أراد الحفظ وقوة الحفظ أن يسمع دائما ويسمع الشيخ متقن. وما شاء الله موجود في أندونيسيا كثير عندكم قراء وموجود السماع كثير، لكن أحيانا كثير عندنا موجود الآن سماع غير مناسب. دائما موجود هذا الهابي ما شاء الله لا نسمع القرآن، مشغول دائما في تيك توك، انستغرام، سوشيال ميديا، ولا نستمع إلى القرآن الكريم. ورد السماع مهم. أولا في ورد السماع من أهميته أيها الطلاب الأعزاء، في ورد السماع أن أنت تستمع للقراءة الطيبة الجيدة فيصبح عندك النطق صحيح إذا كان القارئ متقن. ثانيا كثير من الناس في مجرد السماع أنت تصبح تردد مثل القارئ، فهذه أيضا وسيلة للحفظ ووسيلة للمراجعة. هذا الورد الأول. Yang pertama, amalan yang harus diamalkan adalah sering mendengarkan istimewa itu, sering mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran tadi, terutamanya dari para qori, daripada ulama-ulama yang mungkin yang memang hafalannya bagus, hafalannya kuat. Nah, kenapa? Alhamdulillah di Indonesia ini beliau mengatakan banyak qori, para penghafal Al-Quran yang mereka suka melantunkan bacaan Al-Quran melalui semacam rekaman-rekaman, bisa melalui YouTube dan sebagainya. Bacaan mereka, kalau kita lagi pengen menghafalkan Al-Quran, kita harus sering mendengarkan itu. Jangan mendengarkan bacaan yang lain, seperti dicontohkan mendengarkan lagu-lagu ada di TikTok, Instagram, dan YouTube dan sebagainya macam itu. Tapi perbanyaklah sering mendengar daripada membaca, mendengarkan bacaan Al-Quran. Kenapa? Sebab itu nanti bisa menjadikan kita terngiang terus. Ketika kita sudah terngiang, maka tentu kita akan bisa mengulangi, bisa minimal ikut membaca apa itu yang sedang membaca ini, kita bisa ikuti mengulangi bacaannya. Kayak contoh nih, kalian kita ini kalau lagi sholat jamaah, misal imamnya lagi baca surat Al-Fatihah, ini dalam hati kita ada sedikit pengulangan lagi apa yang dibacakan oleh imam, kita suka bisa ngikuti ulangi bacaannya si imam tersebut, ya kan? Kalau imam lagi membaca surat Al-Fatihah, kita kan harusnya diam, tetapi hati kita mesti pengennya ikut mengulangi bacaan si imam. Apalagi kalau bacaannya imamnya suaranya bagus, membaca surat yang panjang juga kita akan tergerak hatinya untuk bisa mengulang bacaan daripada si qori itu tersebut. Maka ini menjadi penting mempersering mendengarkan bacaan Al-Quran, bacaan Al-Quran kita dengarkan agar supaya kita bisa memiliki sebuah bayangan dan memiliki sebuah gambaran dan kita bisa mengulang apa yang dibaca oleh si qori tersebut. الورد الثاني هو ورد التلاوة. لابد يكون عندنا ورد خصوص للتلاوة. قال ورد التلاوة تقرأ من المصحف حاضر ليس بالغيب، وتنظر إلى كل كلمة موجودة في المصحف، لأن وجود النظر العين إلى محل الكلمة هذا يساعد على قوة الحفظ. فتحفظ مثلا، نأتي بالقرآن فمثلا نأتي مثلا نقول جزء 2
جزء دوا ايش فاتحة بدايته؟ سيقول السفهاء. سيقول طيب بعد سيقول السفهاء نترك صفحة 2 3. ماذا بداية الصفحة؟ ماذا تقول؟ من حافظ من الطلبات حتى نشجعهم، لأني أنا كانوا ننتك ما شاء الله. ننتك tidur. من حافظ القرآن هنا؟ من حافظ 30 جزء 30 جزء؟ أين؟ الطلاب santri. Kemarin yang nulis sudah. ما شاء الله. يا مسوسة. تشكير ولا تشكير؟ تعالي هنا تعالي. لله di sini. الطلاب ما بيحافظ؟ ما بيحافظ 30 جزء 20. 10 جزء من سورة البقرة. من يحفظ؟ من يحفظ حفل سورة البقرة؟